Halo, assalamualaikum semua ya. Sekarang masih di spot mancing ya. Saya masih tetap di Lampung Tengah. Nah sekarang saya coba penasaran mancing malam, dan sekarang saya akan menggunakan pancing yang nggak biasa, umpannya yaitu adalah cicak. Semoga strike ya, ikan baung atau ikan lele, lele liar ya, sungai ya. Terus ikuti petualangan saya ya. Oke. Ini cicaknya saya ikatkan di bagian belakang. Nah, supaya apa? Supaya cicak ini nanti akan tetap hidup ya, seperti ini ya. Nah, ini umpan cicak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lempar, bro. Eksperimen baru. Bismillahirrahmanirrahim. Bah, putihnya jendela iwakan bah, dari kelangkung jangan. Oke. Saya akan siapkan pancing yang kedua, ini menggunakan umpan kuning telur dan roti. Konon kancingnya di sini banyak ikan melemnya. Oke. Nah, ini pancingnya. Jangan lupa membawa lonceng kalau mancing malam ya. Seperti ini supaya kita tahu umpan kita ada makan atau tidak. Nah, kan gini dia. Berpetualang di daerah yang asing. Semoga tidak terjadi apa-apa. Harus selalu waspada kalau mancing malam, terutama untuk binatang liar. Alhamdulillah, berat juga bro. Berat juga ya. Kenapa kalau nggak pancing jaring? Lihat ya. Dapat ikan labur, ikan tawes, umpan ini. Nah, tawes tuh, dua tuh. Oh, isinya ikan tawes kanal ini ya. Umpannya kayak gini. Oke. Ngerti gua sekarang caranya ya. Biasa makan ikan gua. Oh, Lampung Tengah. Banyak-banyak ini caranya. Oke deh. Ini bro lumayan, 2 jarian. Ada berapa biji ini? Di pinggiran ternyata dia enggak. Ini kanal 1, kanal 2 mas. Kan dibagi lurus sih nang dhuwur kono bener. Kan ada sang metro nang Lampung Timur. Sebelah kono. Saya labur. Ini areanya di Lampung Timur. Iki dhuwure kan si kampung. Saya kono si kampung. Teginenang, Pringsewu, Talang Padang, Bendungan Batu Tegi sing terbesar se Asia Tenggara kae. Indure.